Kuna vanaema jäi täiesti üksinda, täiesti võõra rahvasekka, siis ta hoidis oma lapsi meeletult muidugi. Vanaema oli väike, et kogu perekonna väike aktsent oli tal juures natukene elu lõpuni, aga muidugi oli ta passis ka eestlane kirjas juba, et segadusi vältida. Ja kõik ta lapsed hoidsid teda ka ikka väga-väga. Nii et tõepoolest tema oli see, kes nagu seadused tegi ja kord oli ka selline, et üks kõik, kes maja sisse tuli, kell 5 joodi teed. Vanaisa nõudis seda, vanaema pidi igapäev kell 5 midagi küpsetama, üks kõik kui vajased ajad ka ei olnud. Ja nii et isegi siis, kui juba tädi Anne vanaisale vanaemale oma vana televiisori jagis ole viis, siis vanaisa oli porisenud, et no minna sa kutsud siia nii palju rahvast kokku, et on sul ka kõigile midagi pakkuda. Nii et see niisugune poole kombed nagu olid ka ikkagi väga laia joonega käisid seal. Ja siis tõepoolest minu ema jälle oli põline Harjuma perekond, kuid perekonna nimi oleks võinud öelda midagi uhkemat, perekonna nimi oli Iisrael, aga noh, see mõisa härra oli pannud oma alamatele kui nimede panemine enamasti piibli nimed Ilmar Laaban on sealt samast pärit ja Petlemad ja kes sealt kõik meil oli. Vaat niimoodi isa ja ema said kokku ja kumbki ei tegelnud poliitikaga, sellepärast ei osanud keegi karta ka seda ema ära viimist, aga noh, sellele eelnes muidugi väga palju kurdi sündmusi ka kogu perekonna elus. Raamatus see loomulikult põhjusel ju ei kajastu, sest et jutustel laps, kes ei peagi mingisuguseid toimikuid ja asju lugema, aga ma tean, et sa oled ema toimikut lugenud. Ma ei tea, kas see oli kerge lugemine, seal on kirjas ülekuulmisprotokollid, ka tunnistused. Tunnistusi andsid ilmselt need inimesed, kes ema tundsid. Jah. Ma ei tulnud selle peale, et enne, nüüd on see arhiiv viidud Tartusse, Noora on mis ta nimi, aga veel Tallinnas olles käisin ma seda lugemas filmi pärast. Sellepärast, et filmi tegijatel oli vaja näha, missugune näeb välja arreteerimiskäsk. Mina ka ei teadnud, seal toimikus oli see sees. Ja siis ma jäin seda lugema ja see oli tõepoolest hea, et tema ei näinud. See oli tegelikult natuke romaani moodi. Ta algas niimoodi, et tema oli rõõmus ja uljas. Ta oli nii kindel, et no kohe selgub, et mingi eksitus on toimunud ja et ta ei ole ju kunagi poliitikaga tegelnud ja niisugused uhked, sirge, seljalised vastused. Ja siis kuidas see murdumine nagu toimub täiesti. Ega ta lõpuni ei tunnistanud ennast süüdi, aga kui ka siit ja sealt niisuguse asju nagu koorus välja, et ta on käinud nii vabadussõjalaste aual lastega laulmas, et ta on Eesti hümni õpetanud lastele. See oli ka inimesi, kes tunnist, et ta on saksa laule õpetanud okkupatsiooni ajal. Järgmine tunnistaja ütleb, et need laulud olid Beethoveni Koopa Orav ja siis olid veel, noh, Mozarti, mis suur kontsert toimub Koidu ajal ja Mozart oli ju aasterlane ja üldse. Nii et oli näha, et lihtsalt oli vaja saata ja see oli minu jaoks alles pärast. Ma juba esimene raamat oli valmis, siis ma lugesin internetist vanu hariduse ajakirju ja sealt selgus, et aastatel 49-52 vallandati kokku 600 õpetajat Eesti koolidest. Nii et õpetaja oli ohtlik element ja arreteeriti neist 150 ja minu ema kuulus siis nende hulka. Ta ei oleks pääsenud mitte mingil juhul. Ema advokaadiks oli, ma ei uskunud seda, et sama mees Simon Levin, kellest on ka raamat ilmunud, sest ma mõtlesin, et ta oli liiga noor, aga selgus, et ta oligi juba 17-aastaselt advokaadiks. Isa ei oleks jalgaseaks saanud muidugi teda palgata, aga ma mäletan seda juttu, küll juudi onu teab ja küll tema teab. Nii et tädid panid rahad kokku ja palkasid siis selle Levini. Ja siis, kui see koht otsus 25+5 tuli, siis olevalt Levin öelnud isale,
ärge muretsege, et ta istu, ole ära 5 aastatki. Ja no õigus tal oli ja, aga miks pidi inimene olema 4,5 aastat Beethoveni koopa orava ja veel ka, no ütleme, siiski ka kodutütarde organisatsiooni juhtimine fašistlikuks oli seda nimetatud, sest toimikus oli isegi üks pilt, kus ema on kodutütardega, et nad läksid selle Pätsi vastuvõtule või mingi, meil kodus sellist ei olnudki, ma ei tea, kust see tuli. Ja seal oli ka muidugi tunnistusi, kes, mis ei olnud. Enamus olid väga head, aga üks oli jah selline, kus oli näha, et inimene oli ära hirmutatud ja nagu selgus, et oligi, tal endal oli põhjust karta. Üks tähtis tegelane selles loos on tädi Anne ja kui ma mõtlen sinu loomingu peale, siis tegelikult minust tädi Anne ei ole, ta ei figureeri ju mitte ainult seltsimees lapses. Ta on Neitsi Maarja neljas päevas ja kui ma nüüd õieti mäletan, on ta ka ühe novelli. Ilus vanna naine. Oh, peategelane. Ja tundub, et sinu ja isa elu oleks olnud võibolla palju keerulisem, kui oleks olnud tädi Anne. Kes oli tädi Anne? Iga pidi vaesem, ma ütleksin. Ja tädi Anne oli... ma ütlen, et kui ma hakkasin seda raamatut kirjutama, ma kirjutasin teda alguses tema vormis ja ma püüdsin hoopis teisiti teha ja see ei tulnud välja. Ma panin endale teise nime ja ma panin kõigile, et või tähendab püüdsin hoopis midagi muud. Siis ma äkki leidsin, et nad on niivõrd värvikad karakterid, et miks ma peaksin keerutama või... Ja nimed peavad õiged olema tegelastel. No ja tädi Anne oli tegelikult Anne Marie. Ja tema oli kõige vanem laps, vana isa vanaema perekonnas, Anjen, nagu teda kutsuti. Ja tema oli tõepoolest see, kes selle Poola vere oli kõige rohkem pärinud. Ma arvan, et poolakad ka ei ole nii temperamentsed, kui tema olid enamasti. Aga ta oli, jah, tähendab, meil oli, tema oli selline inimene, kes sõnadega võis niimoodi... hinge põhjani ära solvata ja ära vaevata ja kõik põgenesid tema eest aega, aga samas südames ta oli nii hea inimene ja aitas ja nii ennast salgav täiesti, et see on lausa ime ja tõepoolest mitte ainult isa poleks iial jaksanud emale nii tihti pakke saata sinna Siberisse, kui tema. Tädi oli juuksur, mida ta kogu aeg rõhutas. Ma olen naiste hulgas töötanud, ärge minuga vaielge. Ja tõepoolest tema oli naiste hulgas töötanud ja ta, kes on lugenud Neitsi Maarja 4 päeva, see on juba sellest ajast. Tõepoolest keskkooli Tallinna tulles ma elasin tädi juures, elasin ühes ühiskortoris. Väga värvikas seltskonnas ja et ükskord löödi tädil isegi panniga kulm. No juhu see Poola veri lõi välja, aga kulmul oli väike nagu niisugune sinnikas pea. Aga eks ta ise, nagu minu isa ütles, noris muhkuga tihti, oli nii temperament, et kui ma lõpuks nüüd lood kirja panin, keegi kriitik kirjutas, et on liialdatud selle vanema daami kirjeldusega, et ei saa olla niisuguse inimesi. Ma mõtlesin, nõukogude ajal ei saanud ju kõike kirja panna. Ta oli nii mahendatud kui vähegi võimalik. Ma ei saanud seda kirja panna, mida ta mõtles nõukogude võimust ja kogu sellest, kas või siis, kui müüki oli paisatud nii-öelda Šveitsi juust, siis ta teanud, see ei ole õige Šveitsi juustu kõrval seisnud ka mitte, mis Eesti ajal oli. Tema teadis kõike. Aga pärast Neitsi Maarja raamatu ilmumist oli tädi minuga 2 nädalat tige, väga vihane. Sest temal olid kliendid kunded, nagu ta ütles, toonud selle raamatu, ma ise ei julgenud mitte näidatagi. Ja et kuidas kõik, aga siis ta ütles, et enam vähem, kõik, seal ei ole kõik sündmused, kõigist ta ei ole osalenud, õpilas malevasta pole käinud ja nii. Aga pärast seda muutus ta hoopis vastupidi, siis ta lukes läbi ja ütles, et aga ühestki mu kundest ei ole raamatut kirjutatud, mina olen ikkagi raamatu üks tegelastest olnud ja tundis selle uhkust. Nii et ma arvan, et ta tunneb uhkust ka praegu, et mu mõlemad olnud ütred, said tulla sellele
filmi esilinastusele. Mõlemad mõtsid muidugi. No kahjuks me ei saanud seda nende ema kirja, mis mul sametise saepurus ilmus, ei saanud kuidagi, ei oleks mahtunud lihtsalt filmi. Aga nad leidsid, et see on nii õige ja Külli noorem tütar siis ütles, et kui hästi tegi see režissöör selle ema tagasi tuleku, et temal olid samad lood, tema kohtus oma isaga niimoodi. Ta oli isa läinud viimati, kui ta oli 3-aastane ja siis ta oli vist 12, kui isa tuli tagasi. Sest Balti jaama perroonil kästi isale kalli teha ja ta jooksis minema, et võõras mees tuleb. No võt, sellised, et kuidas Monika selle ära tabas, et ei olnud ameerikalik happy end, et pärast peaaegu 5 aastat laps jookseb nüüd emale, kes on tunduvalt muutunud, ja jookseb vastu juba kaela ja ütleb I love you ja ema ütleb I love you too, eks ole. Et see oli niivõrd hästi Monikal tehtud, et ma olen väga tänulik. Ma ei tea, kuidas ta nii noor inimene, aga ta tabas selle õhkkonna ja kogu selle rusuva oleku nii hästi ära, et mul on hea meel, et tema sellist stsenaariumi tegi. Sa mainisid, et sa alustasid seda raamatut teistmoodi, et kasutasid tema vormi. Seltsimees laps ilmus 2008, 10 aastat tagasi, siis tuli kohe teine osa Samet ja saepuru. Aga ma arvan, et eks sa seda lugu oled kandnud enda su lapsepõlvest peale. Ja ma arvan, et ega Vene ajal polekski saanud seda, no kirja sa oleks võinud selle panna, avaldada poleks sa seda ju saanud. Jaa, ei, ma alustasin palju varem. Ma alustasin Tartu tudengina. Ma, vaat siis, kui oli see sula aeg ja Solženitseni üks päev Ivan Denisovitsi elus ilmus ja üldse oli palju juba sellist kirjandust ilmumas, aga ma kirjutasin poeemi vormis. Ja ma sa kirjutasid värs romaani või poemi. Ja ma viisin selle alguse nooruse toimetusse Rudolf Rimmelile, kes muidu oli ka Kasastani oblastis kasvanud. Aga noh, ta oli üks väestest ausatest punastest, keda ma olin oma elus kohanud või tõeline kommunist. Ta on niisugune südamega. No jah, aga viisakas inimene see juures. Aga viisakas inimene ja ütles, et tead sa, et see, mida võib teha suur vene dissident, see ei sobi ühele Tartu tudengi plikale, et seda nii me ei saa avaldada ja nii keegi, noh, et jätta parem katki see asi. Ja nüüd on mul hea meel, et ma katki jätsin, eks ma kardan, et see oleks olnud niisugune, kus ma oleksin olnud ilmustähtis ja ilmuskannataja ja noh, niisugune, et noh, see oli väga enesekohane. Ma leian, et see et sellest sain ma üle selleks ajaks. Noor inimene on ju ikkagi oma kannatusi kangesti noore värteri kannatusteks teeb. Ja õige ka, et igal ajal on omad kannatused. Aga siis ma alustasin teist korda veel, kui oli see ärkamise aeg. Ma mäletan, kui need interrinde omad oma marsse tegid ja siis ma alustasin uuesti. Aga jah, kui kolmandal korral läks hoog nagu sisse just see, et ma kaevasin need isa ema kirjad välja ja leidsin, et seda peab et sellest peab rääkima ja nüüd kui ma pärast neid filmise antse ma olen kohtunud mõne inimesega, kes räägivad lühidalt omad lood ära, mulle näib, et see et nii palju on jäänud siiski inimestesse sisse seda välja rääkimata ja välja kirjutamata valu. Noh, näiteks üks naine, kes viidi koos emaga noosi Pirski oblastisse ka ja koos vennaga viidi nad lastekodusse. Minu ema rääkis, et tema oleks tahtnud mind kaasa võtta, et vanglatel oli ka lastekodud seal juures, laste aiad õieti. Aga kui ta nägi, kuidas see tegelikult oli, et juba, noh, tähendab laps, kui emad, kellel ei olnud last kuskile jätta, nad said siis vangla laste aeda jätta ja juba teisel korral, kui üks noor Eesti ema läks oma poega vaatama, ma veel nii mäletan, et selle poja nimi oli Räni, huvitav, kas ta on kuskil ja kas ta tuli tagasi Eestisse, ei tea, et see Räni juba teisel korral sülitas ema peale ja ütles, et sa oled fasist ja ma ei taha sind näha, et
ma elan, ma olen õnnelik nõukogude laps ja ma ei taha sealt fašisti näha. Ma ei tea, mis ta sai. Eks neid kasvatati niivisi seal ümber. Aga noh, minul oli isa, et ma sain jääda isaga. Aga see on ju tohutult võimas asi, millega sul ise hakkama sai. Et kui nüüd mõelda selle väikese Leero saatuse peale selles raamatus ja kui püüda seda seletada tänapäeva, ütleme jah, sa ütlesid, et sa kohtusid Lütseumi keskmise astmega. Keskaste saab juba aru, millest see nõukogude võimu fenomen oli. Vanem, jah. Et esimese klassi lapsel oli mul väga keeruline seletada, et mis mõttes tullaks ja viiaks ära, et kuhu ja keda moodi. Aga samas, kui ma hakkan mõtlema, et esiteks tänapäeva sugu võsad on palju väiksemad, kui nad vanasti olid, et sellist hoidvate kaitsvat tädide pilve ei pruugi inimestel olla ja sageli tõsi asi on ka see, et on ju olemas lapsi, kelle vanemad näiteks töötavadki nädalaega Soomes ja lapsed ongi kodus üksi, et okei, nädalaega ema isa Soomes saab eelistada, see on midagi muud, see ei ole päris võrreldav. Aga see on, see raamat muulgas ka ju räägib sellest kadunud ajast, millised olid Eesti pered, millised olid olud. Minu ema luges seda raamatut tohutu kaasa elamiseks, sest tema alustas õpetaja tööd just nimelt 44. aastal pärast tegelikult jah, sõda veel käis. Ja tead, see olustik on kõikidele tollaegsed inimestele väga tuttav. Läbi sadavad katused, tuulised, eeskojad, külmad ahjud ja nõnda edasi. Et kuidas sul see, ja näiteks Ivo Linna ütles seda, et kui ta luges selle raamatu läbi, siis ta tulid meelde kõik need, sest teie käigud linnas, alati tädi Annega teid, tädi Anne varustas siit jäätise kommidega, siis olid mingisugused ohissab toidupoes, mis seal müüdid. Ivo ütles, et see raamat pani tal peas käima sellise värtna, tal tulid ka kõik need asjad, sest ta on sinu generatsioon, tal tulid kõik need asjad meeldi, mida ta lapsena oli söönud või poest. Aga küsimus, et kuidas sa seda mäletad? Vaat, kui hakkad kerima ja siis mõtlen, nagu kihihaaval tuli see kõik see meelde ja nagu ma olen kuulnud, et mitte ainult mina, vaid väga paljude laste lemmik toit oli see kakao kontsentraat, see väike kuubikene. Isegi mina veel sõin seda. Mis oli mõeldud mees lahustamiseks, aga kes see läbes seda oodata, et ikka ampad sisse ja ruttu või need Ukraina küpsised, mis olid seal. Pakitantsipaar oli peal ja marmelaadid, kus olid rahvatantsijate pildid peal ja paksud suhkruga üle kallatud, siuksed vahvad, mida ikka näärivana tõi tavaliselt. Ja see tuleb tasakesi kerid, aga ei see tuleb, kui hakkad niimoodi süvened asjas. Aga ma ei ütle, et mul ei olnud kahtlus, siin oli. Mõne tänava suhtes oli ka kõhklus ja tõkka aega jälle otsisin ja et kas on mul õigus. Tuli välja pärast, et oli õigus, aga noh, ise ei tea. Aga see on päris, noh, ütleme, igapäeva elus ju tegelikult keeruliseks muutuv protsess, kui sa oled mõtetega minevikus, sa elad läbi kõike seda, mis oli siis. Sa kaevad välja ka selle olme ja kõik need asjad, mis tollal olid. Ja siis sa paned selle veel, sa teed sellest ju ka loo. Et see on ju päris emotsionaalselt päris kurnav. Ütleme, need kirjalik amet on tegelikult päris kurnav amet on, jah. Oi, ei ole üldse. Siis see oli nii huvitav ausalt öeldes ja tuleb üks kui teine asi meelde ja kui sa siis kirjutad parajasti, panin parajasti kirja seda kohta, kus ma tõepoolest korjasin Paul Robsoni heaks igasugused toitu, sest et neeger laulja, keda piinati ja kellel oli Ameerikas hirmus raske ja kes käis siin laulmas Nõukogude Liidus Tallinnas, seda küll ei tunnud. Georg Ots laulis tema laule ikka ka 16 tonni süttand, ma saab pead ja need igasugused asju. Mul oli tast nii ale ja ma korjasin ühe tühja marmelaadi karbi sisse kakao kuubikuid, mida nii raske oli. Siin olgu last talle ka siis ja parankasid ja mida ma veel kõik isegi isa varudes natuke neid Aurora sigarette ja et last ta siis saab ka, mis on. Ja siis olid hiired seal kallal käinud ja mina arvan, et see on henkal või teelas, et nagu alati noh räägid, tädi Anne rääkis niist. Need löövad igale poole küüned taha, aga ja see oli jah. Ja mulle see kord tuli meelde. Kirjutasin parajasti sellest ja siis tuleb tütar poest. Roila poes ei olnud täna banaanegi, tead. Siis mõtled, aha, missugused raskused on meie elus, eks ole. Et äkki küla poes, kuhu veel minu täiskasvanujas toodi kaks korda nädalas leiba või vorsti ja
ja kus oli üks, minu lapsed väitsid, et üks ja see sama poolik seapea oli terve Nõukogude aja vältel kogu aeg vitriinis, et nüüd äkki ei olnud banaane ja see on kohutav jant, mis see siis nüüd on, eks ole. Nii et tegelikult ma ütlen, et kogu selle aja meelde tuletamine, see nagu noh, tegelikult mõjus ka teraapiliselt. Ma jään, nagu ma ütlen, kui üks lapsele peale ütles, et Eestimaa sai mulle armsamaks pärast selle filmi vaatamist, siis ma leidsin, et minule sai sama muu. Äkki mõelnud, et tegelikult mõtlesin küll, et nüüd on viimane raamat, aga võib-olla peakski sellest, mis ma kõik olen kuulnud pärast selle raamatu kirjutamist, et võib-olla peaks täiskasvanu pilguga raamatu veel ka kirjutama. Minu juurde astus näiteks aval Marju Tarre, kõik, kes minu vanused ja kes kuulasid Eesti raadio või mis see oli, siin Tallinn oli selle Tallinna, kuulasid Pioneeride palee lastekoori, kõik teadsid Marju Tarre laule, laulu hommik võimlemisest ja kõik muud niisugust ja tema võttis, et tal oleks ka oma lugule rääkida, et no see on täitsa põnevaid asju, mis ümberringi, no mida inimesed tundsid ja mida, mis neil jäi rääkimata ja ei, viha, ma arvan, viha on see, mis inimest seespoolt sööb, seda ei tohi, või kui siis ela see viha välja, nagu minu tädi Anne elas, ta ikka kakles, mõtlen, et selles sametise saepoolus on tõesti sündinud lugu, kuidas ta Pärli kohvikus läks ühe mehega kaklema, kuna see trükis sabas ette ja näitas oma NKVD-lase tõendit ja tädi ütles talle, mis öelda andis, mõlemad rääksid vene keeles, aga tuli väet, mõlemad olid eestlased tegelikult ja lõpuks aasta mul käestki nüüd, siis nüüd jookseme ja siis me jooksime tema eest selle NKVD-lase eest peitu ja midagi ei järgnenud ka sellele. Need samad minu onnutütred, kes olid üks kolmene ja teine neljane või neljane ja viiene, tulid sealt Krasnojarskist kraist tagasi, ütlesid, nendes ei olnud ka viha, nad ütlesid, nad meenutavad neid ilusaid maastike ja neid inimesi, kes tegelikult pärast, kui nad teada said, need külarahvased, et nende juurde ei toodud röövleid ja kurjategijaid, nagu algul väideti, et nüüd tulevad teile siia läänest kurjategijad. Nähti, et tulevad naised väikeste lastega ja kes on püüavad kuigi pole elus füüsilist tööd teinud, saavad metsatöödega hakkama ja need inimestega olid neil head suhted, ei olnud enam nõnda, aga noh, muidugi see vaesus ka, sest Külli, kes nüüd on põllumajandusülikoolis õppejõud, et emad olid väga leidlikud, kui ema oli karjalaudas, nad tegid endale kelgu, mida ei olnud seal kandis saada, see oli siis lehmakook, itsuti laiaks, pandi sellele nöör külge ja tõsteti ukse taha, 30-40 graadi oli külma öösel, hommikuks oli kelk valmis. Siis nagu salvo kelk põhimõtteliselt? Ja nagu salvo kelk, ainult et lehmakookist tegid. Nii et no, tema jäigi maa lähedseks, ta nüüd on mulla teadlane ja aga vanemad temast sai spordiarst, nii et kõik, kes nad seal, nendel olid suur saavutusvajadus, kes sinna saadeti, aga need, kes jäid väga tigedaks ja need jäid kiduma, ei seda kurjust ei tohi endale sisse lasta, see ei tee mitte midagi hea, no ela siis välja juba võitle või seda asi, aga nii, et rusikas taskus ja et küll mul oli raske ja noh, umbes nii, et mul oli ka, et mõned need erakonnad kutsust, miks ei taha kandideerida sinna, et ma vaata, kui tule ütle, et näe, ma kannatasin väiksena, valike mind nüüd riigikogus, eks ole, aitäh. Ja sentsime saab see riigikogu taevan arend. Ei, sellest ei tule, jah, nagu välk midagi. Ma tegelikult saan nüüd aru, et talati kui jah, Samet ja Saeburu ja naise ja puudutuse vahele tuli ju pikk vahe alati nendel aastatel, kui me sinuga kohtusime, siis ma alati küsisin sinu käest, et millal siis järg ilmub ja sageli oli näha, et kui sa nägid mind juba tulemas see küsimus suulil, siis sa libisisid kuhugi kaugel, et sa ei jõudnud enam seda päris, sest ma polnud üldse ainus, kes seda küsis. Ja kivile küsis. Ja no ütleme, et kui sul on juba kaks sellist elit, et siis on juba elu viisvalt keeruline. Aga tegelikult ka, mis see pausi pikaks venis? Sest kui lugeda raamatud kõike kolme korraga, siis jääb mulle, et see on kirjutud ühe ropsuga, nii-öelda ühe hingamisega, et see on nagu kõik ühe hooga tunnud asi. Tead sa, ma ei tea isegi. Ma ei tea isegi,
niisugune, tähendab, mul päris palju kirjutati ja helistati ka väga head. Ma äkki tundsin äkki, et ma äkki ei oska neid, kõiki neid inimesi rõõmustada või rahuldada. Keegi mäletab või on lugenud seda kohta, kus mu esimene naer tuli sedasi, et ema lukas isale või isa lukas emale ajaleest ette, et esimesest nais jahimeest, et Ella Allasilt sai jahi loa ja mina olevat selle peale ilmsesti naernud. Muidugi sisu teadmata, aga see kõlavist Ella Allasilt sai jahi loa. Ja selle ma panin ka kirja ja mulle helistas Ella Allasilla õpilane, kes ütles, et oli tõesti selline õpetaja, väga tuli hingeline kommunist, aga südamelt väga hea inimene, ka ikkagi Harjumaa elanik ja kes aitas ka seal neid lapsi, kelle vanemad olid küüditatud. Nii et emal läks natuke aega enne, kui ta mind taltsutas. Ma isegi leidsin, et meil isaga oli palju parem elada, palju kergem, ei kontrollitud, kas enne sööki käsi pestakse ja võis metsas joosta ringi ja kõik elu oli palju vabam. Võeti kaasa õhtuti rahvamäe pidudele ja polnud kuskile jätta, aga ema tuli, siis löödi kord majja. Ja ma kirjutasin, muidugi olin ka luuletusi kirjutanud, aga ma olin täis plekitud ja soditud ja kui oli ema leidis, et ma peaksin ümber kirjutama, siis ma kirjutan parem uue, mis asja sinna midagi. Ja meil oli väga palju sõdimisi emaga, aga ta oli ju õpetaja sõna otseses mõttes, et ta teadis täpselt, missugune peab käekiri olema ja mitmendalt reaalt alustada viikut ja kõike, mida isa ei teadnud. Tema oli muusika ja spordi ja joonistumise õpetaja. No, et sa kuidagi ikka selle Ruila kooli maandunud diversantiga hakkama said. No jah, diversant, kui keegi on lugenud raamatut Tissa jõel, siis oli ju teada punaarmeelane Ivan Belograi, kes hävitas nõukogude reamehe ja tema asemel ise esines ja nii et ega neid lugusid oli hästi palju, mida ma lugesin väga palju raamatuid selle, nii et mu fantaasia oli päris niisugune nõukogulik. Ja ma kardan muidugi, et meie tänase vestluse raames veel oled omale tõmmanud ka jälle uue äga, et sa mainisid mööda minnes küll, aga et kuigi jah, see seltsimees lapses aga on ju läbi, aga tõenäoliselt sa kuuled ikka jälle veel inimeste lugusid. Ja noh, tegelikult on ju hea, kui leidub keegi, kes need kirja paneb või mingil moel jäädvustab. Ja ma kardan, et nüüd hakkab niimoodi olema, et me kohtume, ma hakkan sinu vist jälle küsima, et kuidas siis elab nüüd suus raamat. Ja mitte mina, vaid jälle kõik need, kes meie tänase jutuajamise tunnistajad on. Mina ütleksin seda, et kõik, kellel selliseid kokemusi, kellel selliseid vanemaid on, või ka tädide, onude ja vanaemade mälestusi, et praegu on makid ja kõik olemas, võtke linti ja mul on nii kahju, et eriti kahju on sellest, et ma, noh, ei olnud korralik, siis olid ju, mina noor olin, sellised magnetofonid mul oli isegi olemas, et Anne kinkis mulle keskkooli lõpuks Aidase makki, jah, mitte Adidas, vaid Aidas, ja selle suurte lintidega, et noh, selle peale lint passidagi oleks olnud raske, aga et ei võtnud kõikide sugulaste neid jutte linti, kõik ei mäleta ja ma ei tea, kuidas teistega, kellel on kokemusi. Minu memmega oli nii, et kui ta tuli, siis ta rääkis isale ja muidugi ma kuulsin pealt kõiki neid lugusid sellest Prokofjevi esimesest naisest, kellega nad sõbrustasid ja ta isegi joonistas, mul on see pilt alles ka. Aga pärast ta ei tahtnud enam sellest rääkida. Ta lihtsalt üldse ei tahtnud enam sellest ajastega millestki ja enam ei olnud sidemeid, nad pidasid. Tal isegi on üks nimekiri, kus on tema need brigaadi nimed, no need eestlased seal, üks lätlane ja kõik see oli, aga ta ei, ma arvan, et ta tahtis selle aja maha tõmmata, keegi ei taha olla kriminaal või tähendab poliitvang, lihtsalt olla mingi süüdistatuma, sellest on, siis ma oleksin nagu rohkem osanud, taibanud seda, aga
Ja aga on, kui sa oled ise väga noor, siis on su sõbrad palju huvitavamad ja kogu maailm on palju huvitavam, oma perekond. Need lood on kuidagi nii harilikud ja need on nagu kooldud ja mõtled, et sa tean juba seda kõike ja ei ole kirjapanemisest, ei ole lugu, aga just praegu on need masinad olemas, et täitsa soovitan kõikil panna. Kas sinu vanemad nägid ju Eesti Vabariigi ära? Ema nägi ja. Oh. Ja ema, isa suri 83. aastal, aga ema nägi ära selle lipu ja me vaatasime Toompeale lipu heiskamist ja siis ta isegi natuke läks silma, läks, ta oli väga tugev naine, ta ei olnud väga pesistaja ja aga see oli tõepoolest, ma tundsin seda, et ma pean nüüd seda vaatama mitme silmaga, et kõiki nende silmadega ka, kes meie pärast ei näinud selle lippu heiskamist, sest see sama lipp oli ka üks rekvireeritud asjadest, mis meil kodust leiti ja pluss need kollased kodutütate kaelarätid, mida siiski kõiki ei leitud, nii et ma käisin nendega, kasutasin neid pearätidena, kui ma olin väike, keegi ei osanud arvatagi seda, et nad olid kodutütarte kaelarätikud, mis emal olid seal kuskile kappi jäänud. Aga jah, ma soovitan, meie, mis seal öelda, meie rahva elu lugu on raske, keeruline ja aga mõelgem takkajärjel, et ta on tegelikult olnud huvitav. Sest et nüüd, kui me enam neid, see valu on mulda läinud või pilve, mu lema ikka ütles, et ma vaatan pilve pealt, kuidas teil nüüd läheb. Mul on vaega tunne, et ta ikka vaatab siit pilve pealt või kuskilt meid järele. Et tegelikult on meil ikka elu oppis teissugune ja seda rohkem on see väärt. Et me oleme niisugused rasked ajad üle elanud ja võime nende üle naerda. Iga ühele ei ole. Ma olen vahel mõelnud, et kui oleks elanud ja sündinud näiteks Rootsis, ja, et kas oleks siis teistsugune, et võib-olla oleks närvid natuke rahulikum inimene või oskaks elut rohkem tahta või ma ei tea. Aga siin me oleme sündinud ja sellised me oleme ja teeme nii, et meie kannat vanemate kannatused on meie rikkus.